מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף מ ז עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא דף מ ו עמוד ב' די לעצטע פיר שורות. אונז האבן געהאט א קלער ביז אהער אין חוץ לארץ, שמיני עצרת. הגם ס'איז טאקע שמיני עצרת, אבער למעשה ס'איז דאך ספק אפשר איז היינט די זיבטע טאג פון סוכות. דאס הייסט אזוי, די בני ארץ ישראל וואס אין ירושלים האט מען מקדש געווען דעם חודש על פי ראי', האבן זייער קלאר געוואוסט ווען איז ראש חודש, ווען איז סוכות, זיי האבן קלאר געוואוסט דעם קעלענדער, פונקטליך צו זאגן היינט איז די ערשטע טאג סוכות, מארגן איז די צווייטע, שמיני עצרת איז שמיני עצרת, זיי האבן נישט קיין שום ספיקות נישט. און פאר דעם יעדע יום טוב וואס זיי מאכן ווייסן זיי מיר מאכן דעם ריכטיגן יום טוב יעצט. נאר מיר בני חוץ לארץ, וואס מיר ווייסן דאך נישט פונקטליך ווען בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, האט מען א ספק, איז דאס א מלא איז דאס א חסר, איז היינט די זיבטע טאג, אדער איז היינט די זעקטן טאג? איז היינט שמיני עצרת, אדער איז היינט הושענא רבה? וואס פונקטליך טוט זיך דא? יעצט הגם מיר האלטן דעם קעלענדער לפי ווי מיר האבן עס, לייגט מען אבער אייביג צו נאך א טאג, ווייל אפשר איז היינט א טאג פריער. און אויף דעם האט די גמרא שוין געהאט געקלערט, וואס מיטן אכטן טאג, שמיני עצרת, איך וויל זיך עסן מיין אתרוג, טאר איך עס עסן, טאר איך עס נישט אתרוג? טאר איך עס עסן צו נישט? דאס איז געווען די גמרא'ס פריער שאלה, פארוואס מען געהאט א ספק אפשר איז היינט די זיבטע טאג. און די זעלבע זאך גייט די גמרא יעצט ווייטער ארומרעדן, וואס איז די הלכות פונעם אכטן טאג, ווי אזוי קוק איך אן דעם אכטן טאג? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, שמיני ספק שביעי, דעם אכטן טאג, וואס פארט היינט איז דא א ספק, אפשר איז היינט הושענא רבה, אפשר איז היינט די זיבטע טאג פון סוכות. און אויף דעם זאגט ער אזוי, שביעי לסוכה, ס'איז דא עפעס א דין אז היינט קוק איך עס אן ווי עס איז די זיבטע טאג פון סוכות, אבער דאך ושמיני לברכה, דאך קוק איך עס אן ווי די אכטע טאג היינט, א נייע יום טוב, א רגל בפני עצמו, שמיני עצרת. אויף דעם ווען איך גיי דאווענען, ווען איך גיי בענטשן, ווען איך זאג יעלה ויבוא, זאג איך אייביג את יום שמיני עצרת החג הזה. דאס הייסט איך רוף עס מער נישט סוכות, איך רוף עס את יום שמיני עצרת החג הזה, פארט איז נאך דא אלץ עפעס דיני סוכה אין דעם. מען וועט שוין זען וואס די דין סוכה איז. דאס איז די ערשטע שיטה. ווער דאס? רב יהודה, וואס ער זאגט עס בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב. קומט רבי יוחנן, ורבי יוחנן אמר שמיני לזה לזה. רבי יוחנן זאגט ניין. היינט איז די אכטע טאג אינגאנצן אכטן טאג. סיי לגבי סוכה, היינט נישט דא קיין דיני סוכה, סוכה איז געענדיגט. סוכה איז אויפן זיבטן טאג, היינט איז די אכטע טאג, ס'איז א נייע יום טוב. און אויכעט פארן בענטשן, פארן דאווענען, פאר יעלה ויבוא, וואס מ'זאגט נאר, דערמאנט מען אייביג את יום שמיני עצרת החג הזה. און אויף דעם זאגט די גמרא א מינוט, לאמיר דא קלאר מאכן די מחלוקת, רב יהודה, רבי יוחנן, לאמיר דא קלאר מסביר זיין די מחלוקת, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתיב כולי עלמא לא פליגי דיתבינן, יעדער איינער איז מסכים, זיצן אין א סוכה אויף שמיני עצרת, אוודאי זיץ איך אין די סוכה, נישט קיין שום שאלה נישט, יעדער איז מסכים אויף דעם. כי פליגי די גאנצע מחלוקת דא איז נאר לבריכה, גיי איך מאכן יעצט א ברכה לישב בסוכה, אדער ניין היינט קען איך נישט מאכן קיין ברכה פון לישב בסוכה. ווי די גמרא איז מסביר. למאן דאמר שביעי לסוכה, אויב גיי איך לפי די מאן דאמר רב יהודה וואס ער האט געהאלטן ס'איז דא עפעס היינט פון סוכה אויכעט, ווייל אפשר דאך איז היינט די זיבטן טאג, אויב אזוי בריכה נמי מברכינן, זאלסטו וויסן מען גייט אפילו מאכן א ברכה היינט. היינט אויפן אכטן טאג גייסטו אריין די סוכה, ביים דאווענען האסטו געזאגט את יום שמיני עצרת החג הזה, אבער יעצט איז נאך אלץ דא עפעס א סוכה אינעווייניג און דו גייסט אריין אין א סוכה און דו זאגסט א לישב בסוכה. למאן דאמר שמיני, מה שאין כן לפי רבי יוחנן וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז שמיני לזה לזה, אז ניין, היינט איז אינגאנצן שמיני עצרת, גארנישט איינגעלייגט מיט סוכה, בריכה לא מברכינן, קיין ברכה לישב בסוכה קען איך נישט מאכן. פארוואס? ווייל היינט איז נישט סוכות. אריינגיין אין די סוכה אליינס, נו, וועם שטערט דאס? דו מאכסט גארנישט קאלע ביים אריינגיין אין א סוכה, ס'איז ווארעם, ס'איז געשמאק, ווייסטו, לאמיר זיצן אין א סוכה. און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אבער גיין מאכן א ברכה, זאגט ער ניין וואס עפעס, היינט איז בכלל די גאנצן טאג איז שמיני עצרת, אז ס'איז שמיני עצרת איז נישטא קיין שום סיבה נישט צו גיין מאכן א ברכה, און אוודאי ביים דאווענען עס דערמאנען את יום שמיני עצרת החג הזה. קומט אויס מיר האבן דא א מחלוקת, אוודאי זיצן אין א סוכה, זאג איך יא לישב, זאג איך נישט לישב. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, נקוט דרבי יוחנן בידך, שיטת רבי יוחנן, דאס זאלסטו אנזאגן, דאס זאלסטו אננעמען. אז וואס מען גייט נישט מאכן קיין ברכה לישב בסוכה, היינט איז שמיני עצרת קיין ברכה לישב בסוכה מאכט מען נישט, פארוואס? דרב הונא בר ביזנא וכל גדולי הדור איקלעו בסוכה בשמיני ספק שביעי, איך וועל דיר דערציילן א מעשה, אז רב הונא מיט די אלע גדולים, רב הונא בר ביזנא און די אלע גדולי הדור זענען אריינגעגאנגען אין א סוכה אויף שמיני עצרת, ס'איז דאך געווען ספק שביעי, מיתיבי והוו יתבי, געזעסן א סוכה דאס זענען זיי, אבער בריכי לא בריכי, קיין ברכה האבן זיי נישט געמאכט, דו זעסט דאך די גדולי הדור גייען אריין אין א סוכה, ס'איז בבל, דאס הייסט ס'איז דא אין די חוץ לארץ, זיי גייען אריין א סוכה, ס'איז שמיני עצרת, און זיי מאכן נישט קיין ברכה. זעסטו דאך זייער קלאר זיי האבן געהאלטן ווי רבי יוחנן אז אוודאי זיצן זיצט מען אין א סוכה, אבער גיין מאכן א ברכה דאס דארף איך נישט טון. פרעג די גמרא איין מינוט, וואס איז דיין ראיה פון דארטן? פרעג איך דיר, ודילמא סבירא להו כמאן דאמר, כיוון שבירך יום טוב ראשון שוב אינו מברך. אונז האבן דאך געלערנט אז ס'איז דא א שיטה אז לישב בסוכה מאך איך איינמאל אויף יום טוב. ערשטן טאג יום טוב, כ'קום אריין מיין סוכה, מאך איך א לישב בסוכה און דאס איז עס פאר גאנץ יום טוב. איז פרעג איך דיר, דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון זיי, אפילו אריינגעקומען דארט אין די סוכה, נישט געמאכט קיין ברכה, זעסטו דאך מ'דארף נישט מאכן קיין ברכה אויף שמיני עצרת, זעסטו דאך הלכה ווי רבי יוחנן. פרעג איך דיר אפשר נישט, וואס עפעס? לעולם קען איך דיר זאגן וואלט יא געדארפט מאכן א ברכה. נאר היות זיי האבן שוין יוצא געווען די ברכה אויפן ערשטן טאג יום טוב, און זיי האלטן ווי דער מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז ס'איז איין לאנגע מצוה און פאר דעם פאסט נישט צו מאכן יעדן טאג א פרישע ברכה, האבן זיי נישט געמאכט א ברכה. אבער לעולם בעצם אז דו ביסט נאך קיינמאל נישט געזעסן אין א סוכה, אוודאי יעצט איז דא א חיוב צו מאכן א ברכה, די חיוב ברכה איז דא, נאר זיי האבן נישט געמאכט ווייל זיי האבן געהאלטן ווי דער מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז איינמאל דארף מען מאכן א ברכה מער נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, גמירי דמעפר אתו. מיר ווייסן אז זיי זענען צוריקגעקומען פון די שטאט עפר, די פלאץ עפר איז דארטן געווען פאסטוכעס, דארט איז נישט געווען קיין סוכה, דאס הייסט גאנץ יום טוב זענען זיי בכלל געווען פארנומען, זיי זענען בכלל נישט געזעסן אין א סוכה. דאס יעצט שמיני עצרת איז געווען די ערשטע מאל ווען זיי זענען אריינגעקומען זיצן אין א סוכה. און היות זיי זענען אריינגעקומען אין די סוכה, געזעסן זענען זיי, אבער קיין ברכה האבן זיי נישט געמאכט, זעסט דאך ראיה אז שמיני עצרת, זיצן זיצט מען אין א סוכה, אבער גיין מאכן א ברכה גיי איך נישט מאכן. און פאר דעם זאגט די גמרא, אונז האבן דא א מחלוקת געהאט צווישן רב יהודה מיט רבי יוחנן, מאך איך א ברכה צו מאך איך נישט? זאגט רבי יוסף, נקוט בידך אזוי ווי שיטת רבי יהודה, אזוי ווי שיטת רבי יוחנן, מען מאכט נישט קיין ברכה לישב בסוכה אויף שמיני עצרת. זיצן? יא אוודאי יא, אבער קיין ברכה דאס גיי איך נישט מאכן. זאגט די גמרא, איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, דאס איז בכלל נישט דא די מחלוקת, איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן כולי עלמא לא פליגי, בריכה כולי עלמא לא פליגי דלא מברכינן, יעדער איינער איז מסכים מען מאכט נישט קיין ברכה אויף שמיני עצרת לישב בסוכה, דאס איז כולי עלמא מודה. כי פליגי למיתב. די גאנצע מחלוקת איז נאר בכלל גיי איך זיצן אין א סוכה אויף שמיני עצרת צו נישט. דאס איז געווען די מחלוקת צווישן רב יהודה אמר רב מיט מיט רבי יוחנן. למאן דאמר שבי לסוכה, לפי רב יהודה וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז דאך עפעס דיני סוכה דא אינעווייניג, מיתב יתבינן. אה, אויב אזוי דארפסטו גיין זיצן אין א סוכה. ולמאן דאמר שמיני לזה לזה, מה שאין כן לפי רבי יוחנן וואס האט געהאלטן ניין, היינט איז קלאר שמיני, אויב אזוי מיתב נמי לא יתבינן, אפילו זיצן אין א סוכה זאלסטו נישט גיין זיצן. דאס הייסט די איכא דאמרי טייטשט אויס די גאנצע מחלוקת אינגאנצן אנדערש. פריער האט מען גענומען אלס baseline, יעדער זיצט אין א סוכה די שאלה איז נאר מאך איך א ברכה צו נישט. די איכא דאמרי זאגט ניין, נישט דאס איז די מחלוקת. די מחלוקת איז אוודאי מען זאגט נישט קיין ברכה, די מחלוקת איז גיי איך אריין אין א סוכה, ס'איז שמיני עצרת, איז דא א חיוב אריין גיין אין א סוכה צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא, רבי יהודה האט געהאלטן יא מען דארף מאכן א ברכה, מה שאין רבי יוחנן געהאלטן ניין קיין ברכה פעלט נישט אויס, מען גייט נישט מאכן קיין ברכה ס'איז שמיני עצרת. אמר רב יוסף און אויף דעם זאגט רב יוסף, נקוט דרבי יוחנן מידך, נעם אן ווי רבי יוחנן אז מען זיצט נישט אין א סוכה אויף שמיני עצרת, דמרא דשמעתא מני. לאמיר דא אנקוקן, דער שמועס דא, די מחלוקת רבי יהודה מיט רבי יוחנן. ווער געווען באמת, לפי רבי יהודה, וועם ברענגט ער? ער ברענגט דאך נישט זיין אייגענע שיטה, ער ברענגט דאך וועמען? רבי יהודה בריה דרב שמואל בר שילת. ער אליינס, נישט ער ברענגט א צווייטן, נאר ווער איז דער מימרא? ווער זאגט דא די גאנצע שטיקל גמרא? ווער איז די ערשטע שיטה? ווער איז דער וואס קריגט זיך מיט רבי יוחנן? רבי יהודה בריה דרב שמואל בר שילת. און אויב אזוי, דו וואלסט פארשטאנען ער זאגט דאך, אה ניין, מ'דארף זיצן א סוכה, ס'האט עפעס דיני סוכה אינעווייניג. אבער קוק, איך אליינס האב אים געזען אין בשמיני ספק שביעי, ס'איז געווען דאס שמיני ספק שביעי, און איך האב געזען אז לבר מסוכה יתיב, אז רב יהודה אליינס איז געזעסן דרויסן פון א סוכה, זעט זיך אויס אז ער אליינס האט אויך חוזר געווען. און פאר דעם זאגט רבי יוסף, נקוט רבי יוחנן בידך, שמיני ספק שביעי, מען גייט נישט זיצן אין א סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט והלכתא למעשה די הלכה איז, מיתב יתבינן. זיצן אין א סוכה דאס גיי איך יא זיצן, אבער ברוכי לא מברכינן. די הלכה פסק'נט די גמרא איז, אוודאי זיצן זאל איך אין א סוכה, פארוואס ווייל דאס זיצן אינעווייניג אין די סוכה איז גארנישט, איך זיץ מיר אין א געשמאקע פלאץ, קיינער איז נישט חושד ווייל איך זיץ אין א סוכה יעצט האב איך עפעס געטון, פיין ס'איז א געשמאקע פלאץ, ס'איז לופטיג, ס'איז פיין, so וועגן דעם גיי זיצן אין א סוכה, אבער א ברכה דאס קענסטו אוודאי נישט מאכן. פארוואס? ווייל למעשה פסק'נט אז היינט איז שמיני עצרת, אז ס'איז שמיני עצרת אויב אזוי דו גייסט זיצן אין א סוכה דורך תרתי דסתרי, גייסט מאכן שעק שול מיט סויסע צו לייש בסוכה, איין מינוט איז סוכה היינט אדער שמיני עצרת היינט? און פאר דעם זאגט די גמרא, זיצן אין די סוכה דאס קענסטו טון, דאס זאלסטו טון, אבער ברוכי לא מברכינן קיין ברכה דאס מאך איך נישט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אומרים זמן בשמיני של חג, ואין אומרים זמן בשביעי של פסח. ווען ס'קומט סוכות, די לעצטע טאג פון סוכות, אדער שמיני עצרת לאמיר בעסער אנרופן, ווייל ס'נישט בעצם די לעצטע טאג פון סוכות און דאס וויל ער דא ארויסברענגען. די שמיני עצרת, דאס איז נישט עפעס א extension פון סוכות, איך לייג צו נאך א טאג צו סוכות. ס'איז א נייע יום טוב פאר זיך אליינס, און פאר דעם אז דו נעמסט קומסט אריין צו די יום טוב, גייסטו מאכן א נייע ברכה. וועלכע ברכה? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ביסט אנגעקומען צו א מורא'דיגע זמן, א נייע רגל, א נייע יום טוב. מה שאין כן ווען ס'קומט צו פסח, שביעי של פסח, הגם עס איז אדורכגעגאנגען א גאנצע חול המועד, און שפעטער האסטו געהאט נאך א יום טוב צום סוף, די שביעי של פסח, איז דאך צוריק יום טוב. וואלסטו געמיינט איין מינוט, פאסט צו זאגן דא אויף דעם שהחיינו? אויף דעם זאג איך דיר ניין. סוכות, שמיני עצרת, דארטן זאגסטו שהחיינו, שביעי של פסח דארט זאגט מען נישט קיין שהחיינו. און די גמרא גייט עס ברענגען עטליכע סיבות. ואמר רב לוי בר חמא ואיתימא רב חמא בר חנינא, תדע, זאלסטו וויסן פארוואס איז עס טאקע אזוי, פארוואס רוף איך עס אן, ווי זע איך טאקע אז די שמיני עצרת איז א יום טוב פאר זיך אליינס, און פאר דעם פאסט אויף אים צו זאגן עקסטער שהחיינו. אויף דעם זאגט די גמרא שהרי חלוק בג' דברים, אז דו compare סט, דו לייגסט צוזאמען דעם סוכות מיט שמיני עצרת, עסטו זען דריי גרויסע חילוקים. די ערשטע זאך איז בסוכה, סוכות דארפסטו זיצן א סוכה, שמיני עצרת זיצט מען נישט אין א סוכה. ולולב, לולב שאקלט מען די אלע זיבן טעג, שמיני עצרת שאקלט מען נישט קיין לולב. וניסוך המים, די מצוה פון ניסוך המים וואס מען מאכט מיטן תמיד של שחר, דאס מאך איך נאר די אלע זיבן טעג, די אכטן טאג שמיני עצרת מאך איך עס נישט. זעסטו אז דאס איז אפגעהאקט, ס'האט נישט קיין שייכות מיטן פריערדיגן יום טוב. די גמרא לייגט פשוט אריין אין brackets כאילו לרבי יהודה דאמר בלא כל מנסך כל שמונה, לפי רבי יהודה וואס ער האט דאך געהאלטן אז די ניסוך המים האב איך געמאכט אלע אכט טעג, הרי חלוק בב' דברים, האב איך צוויי חילוקים, סוכה מיט לולב. אז וואס, די גאנצע זיבן טעג בין איך געזעסן אין א סוכה, די גאנצע זיבן טעג האב איך געשאקלט א לולב, יעצט אין אכטן טאג, איך זיץ נישט אין א סוכה און איך שאקל נישט קיין לולב. זעסטו דא, וויבאלד איך זע אזא גרויסע חילוק, דאס אליינס דאס אליינס איז די גרעסטע ראיה אז ס'איז רגל בפני עצמו היא. ס'איז געווען סוכות, אויף דעם האב איך געזאגט דעם ערשטן טאג שהחיינו, קומט מיר יעצט א נייע יום טוב שמיני עצרת, הייב איך פריש און איך דאנק דעם אייבערשטן, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. פרעגט די גמרא א מינוט, אויב זאגסט מיר די ווארט איז דא יא א חילוק פון פריער צו נישט א חילוק, זאגט מיר א מינוט, אי הכי של שביעי של פסח נמי, שביעי של פסח אז דו compare סט אים צום ערשטן טאג יום טוב, איז דאס אויך א חילוק, פארוואס? ווייל הרי חלוק באכילת מצה, ער איז מחולק מיט אכילת מצה, און לאמיר דיר מסביר זיין, דאמר מר, לילה ראשונה חובה, מכאן ואילך רשות. די הלכה ביי פסח איז, אז מצוות אכילת מצה איז נאר דא די ערשטע נאכט פון פסח. די מינוט ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטע נאכט, דו האסט געגעסן די ערשטע כזית מצה, מיט דעם האסטו יוצא געווען די מצוה פון מצה. און אז דו ווילסט א גאנצע יום טוב נישט עסן קיין מצות, וועסט עסן potato flowers, וועסט עסן קארטאפלן, וועסט עסן אנדערע זאכן וואס זענען כשר לפסח, געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. ווילסט פאסטן, פאסט. הייסט דו קענסט טון וואס דו ווילסט, נישטא קיין חיוב צו עסן מצה. תורה זאגט דיך נאר אז דו עסט, קיין ברויט קענסטו נישט עסן, קיין חמץ קענסטו נישט עסן, גיי עסן מצה. אבער נישט אז דו האסט א חיוב. די ערשטע נאכט, ערשטע כזית, אויף דעם איז יא דא א חיוב. און אויף דעם זאגט די גמרא, זעסטו דאך דא אז ס'איז דא א חילוק. שביעי של פסח אז איך קוק אים אן, איז דא א חיוב צו עסן מצה? ניין. די ערשטע נאכט פון פסח איז דא א חיוב צו עסן מצה? יא. זעסט דאך דא א חילוק צווישן די צוויי. און וואס קומסטו מיר דא זאגן שמיני עצרת איז א ראיה ס'איז א רגל בפני עצמו ווייל ער איז מחולק פון יום טוב? נע ער איז אויך מחולק. שביעי של פסח איז נישט דא קיין חיוב מצה, די ערשטע טאג איז יא דא א חיוב מצה. אויף דעם זאגט די גמרא הכי השתא, וואס פאר צוגלייך איז דאס? התם מלילה חלוק, מיום אינו חלוק. דארטן ביי פסח, פון ווי איז ער א חילוק? דאס הייסט די שביעי של פסח, פונעם טאג וואס איז געווען ביז יעצט, איז ער נישט מחולק, ער איז מחולק פון די ערשטע נאכט. מה שאין כן הכא אפילו מיום נמי חלוק. דא די שמיני, די שמיני עצרת, אפילו פונעם טאג וואס איז יעצט געווען פאר אים איז ער מחולק. און אויב אזוי גייסט מיר צושטעלן דא צוויי זאכן? דא די מינוט ס'האט זיך געענדיגט שמיני, ס'האט זיך געענדיגט סוכות אריינגעגאנגען שמיני עצרת, טוישט זיך אלעס. פונעם טאג פריער האב איך געדארפט שאקלן לולב, פונעם טאג פריער האב איך געדארפט זיצן אויף סוכה, פונעם טאג פריער געווען ניסוך המים, און יעצט איז גארנישט דא. דא דעם שביעי של פסח, די טאג פריער האב איך אויך נישט געהאט קיין חיוב צו עסן מצה, יא די נאכט פריער, דאס הייסט די ערשטע נאכט דעמאלטס איז יא געווען א חיוב יעצט נישט, אבער די טאג וואס איז געווען ממש פריער פאר שביעי של פסח איז נישט דא קיין שום חילוק, און פארדעם זאגט מען נישט עס האט די זעלבע דין ווי שמיני של פסח, ווי שמיני עצרת, ס'איז דא אויך דא חילוקים, ביסט גערעכט ס'איז דא חילוקים אבער נישט ממש פונעם טאג פון פארדעם. רבינא אמר רבינא זאגט נאך א חילוק, זה חלוק משלפניו וזה חלוק משלפני פניו. אז דו קוקסט אן סוכות, שמיני עצרת, ממש פון פאר אים, איז געווען א חיוב סוכה, חיוב ניסוך המים, א חיוב לולב, יעצט האט ער גארנישט. מה שאין כן די שביעי של פסח, ער איז טאקע חילוק אבער נישט פון איינס וואס איז געווען פאר אים, ווייל פאר אים איז אויך נישט געווען קיין חיוב עשר מצות, ער איז געווען משלפני פניו, פון די ערשטן טאג פון פסח, איז דאס נישט די זעלבע זאך, און פאר דעם קען מען נישט פארגלייכן שביעי של פסח צו שמיני עצרת. רב פפא אמר, ער געבט א צווייטע תירוץ אינגאנצן, און ער זאגט וואו זעה איך נאכאמאל דעם געדאנק אז שמיני עצרת איז אנדערש ווי סוכות, ס'איז א רגל בפני עצמו, זאגט ער זייער פשוט, הכא כתיב פר, התם כתיב פרים. אז מען קוקט אן די קרבן מוסף פון סוכות און מען קוקט אן די קרבן מוסף פון שמיני עצרת איז אינגאנצן אנדערש. ביים קרבן מוסף פון שמיני עצרת איז סך הכל געווען דארטן איין פר. ביי די מוסף פון סוכות ווייסט מען דאך איז געווען אייביג ווייניגער און ווייניגער פרים. האט אנגעהויבן מיט דרייצן, צווייטן טאג געווען 12, דריטן טאג 11, און אזוי איז אפגעגאנגען פון דרייצן, צוועלף, עלף, צען, ניין, אכט, זיבן. דאס הייסט, איך זע די גאנצע מוסף איז אינגאנצן אנדערשט. און אויב אזוי, דו זעסט אז די תורה פארגלייכט עס נישט איינער מיטן צווייטן, דא געבט א pattern און גייט אראפ פון איינער מיטן צווייטן, דא הייבט אינגאנצן אן א פרישע pattern, איין פאר, זע איך אז דאס איז מחולק, זיי האבן נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן. רב נחמן בר יצחק אמר געבט א דריטן תירוץ און ער זאגט, הכא כתיב ביום, דא ביי שמיני עצרת שטייט דא ביום, מה שאין כן התם כתיב וביום. דארט ווען די תורה גייט אדורך די טעג, לייגט די תורה אייביג צו וביום, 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 ס'הייסט ס'איז מחבר צום פריערדיגע זאכן. און פאר דעם זע איך די די ערשטע זיבן טעג זיי זענען מחובר, ווייל די תורה האלט אין איין זאגן וביום. מה שאין כן דא ביי שמיני עצרת זאגט די תורה נאר ביום, הייבט זיך אן א פרישע זאך, נישט מחובר צו גארנישט, ער איז א אייגענע זאך, איז א רגל בפני עצמו. רב אשי אמר, רב אשי געבט א פערדן תירוץ און ער זאגט, הכא כתיב כמשפט, דא ביי שמיני עצרת שטייט ווען ס'קומט צו די מנחות, ווען ס'קומט צו די נסכים וואס מ'דארף מאכן איז כמשפט די הלכות אזוי ווי מ'דארף מאכן פאר קרבן מוסף, מה שאין כן התם ביי סוכות שטייט כמשפטם, דאס הייסט אייביג אזוי ווי מ'האט שוין יעצט געזאגט די אלע אנדערע טעג פון יום טוב. ווייטער זעה איך אז דאס איז איין סעט כמשפטם דאס איז גאנץ סוכות, און דא איז א נייע זאך כמשפט. א צווייטע זאך פאר זיך אליינס, פאר דעם זאלסטו וויסן, שמיני עצרת האט נישט קיין שייכות צו די אלע זיבן טעג, און פאר דעם קומט א נייע יום טוב, קומט א רגל בפני עצמו, קומט א שמיני עצרת, קומסט אריין ביים טאג, און גייסט זאגן נאכאמאל, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זאגט די גמרא, לימא מסייע ליה, לאמיר דא דיר ברענגען א ראיה, אז טאקע שמיני עצרת איז א רגל בפני עצמו, און ס'פאסט אויף דעם צו זאגן שהחיינו. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. הפרים, האילים והכבשים מעכבין זה את זה. די הלכה איז, ווען מען שטייט דא אויף סוכות, און איך ווייס מען ברענגט פרים, ברענגט אילים, ברענגט כבשים, פרים האט מען שוין געזאגט ס'גייט אראפ, מען הייבט אן ביי דרייצן, און ס'גייט אראפ דרייצן, צוועלף, עלף, צען, ניין, אכט, זעקס, זיבן. זעלבע זאך איז אויך אילים, די אילים ברענג איך אייביג צוויי, גאנץ יום טוב יעדן טאג ברענג צוויי אילים. כבשים, האט מען געברענגט אייביג פערצן כבשים, איז מעכבין זה את זה. ס'איז אלעס איין גרויסע קרבן, און איינס איז מעכב דעם צווייטן. דאס הייסט, זאל מיר פעלן איין שעפעלע, זאל מיר פעלן איין איל, זאל מיר פעלן א פר, דאס איז אלעס איין גרויסע סעט, און איך קען נישט פארפעלן, די גאנצע סעט מוז קומען צוזאמען. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, פרים אין מעכבין זה את זה, אילים כבשים מיט דעם בין איך דיר מסכים, פרים, דאס קען איך נישט זאגן דאס איז מעכב. פארוואס? שהרי מתמעטין והולכין, ווייל דו זעסט דאך אליינס אז אין צווייטן טאג האט מען געברענגט מער פרים ווי אויפן דריטן טאג, און אויפן דריטן טאג מער ווי אויפן פערטן טאג, און אזוי ווייטער, עס איז אייביג געווארן ווייניגער און ווייניגער. און וועגן דעם זאג איך אז דו האסט פארפעלט אויפן צווייטן טאג איין פר, נישט געפערליך. אז ס'פעלט דיך איל, אז ס'פעלט דיך כבשים ביסטו גערעכט. ס'איז מעכבין זה את זה, ס'איז איין package deal, ס'קען גארנישט פעלן. אבער אויב דו רעדסט פון פר, פון פר, אויף דעם זאג איך דיר דא ביסטו נישט גערעכט. ס'איז נישט מעכב איינס צום צווייטן, ווייל דו זעסט דאך אליינס אז די number איז נישט fixed. אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו רבי יהודה, והלא כולם מתמעטין והולכין בשמיני. דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה אז די פר נישט מעכב, ווייל דו זעסט ס'ווערט דאך ווייניגער. זאגן זיי אויב אזוי דארף דאך גארנישט מעכב זיין, ווייל דו זעסט דאך קומט שמיני עצרת, ברענג איך אינגאנצן אנדערשט, א פר ברענג איך נאר איינס, א איל ברענג איך נאר איינס, כבשים ברענג איך זיבן, דאס הייסט אלע זענען ממעט, און אויב אזוי זעסט דאך אז אויב טענה'סטו די מינוט וואס איך ברענג עס אראפ איז דאס א ראיה אז ס'נישט fixed און מ'קען זיין אביסל flexible מיט דעם, און אויב ס'פעלט און מאכט עס נישט קאלע, אלע זענען flexible, קוק אויפן אכטן טאג האט מען געברענגט אינגאנצן אנדערשט, איין פר, איין איל, שבעה כבשים, איז אויב אזוי וואלט איך גארנישט געדארפט מעכב זיין. אמר להן, אויף דעם זאגט רבי יהודה, און דאס ווילן מיר האבן דא, שמיני בפני עצמו הוא, שמיני רגל, שמיני רגל בפני עצמו הוא, די אכטן טאג איז א יום טוב פאר זיך אליינס, ער האט נישט קיין שייכות, און פאר דעם זאג איך דיר גיי נישט ברענג קיין ראיה פון שמיני עצרת, שמיני עצרת פאר זיך אליינס, פרים אויף גאנץ יום טוב סוכות, ווערן זיי טאקע ווייניגער, פאר דעם זאג איך דיר זיי זענען נישט מעכב, הא ראיה ווערט דאך ווייניגער. איי שמיני עצרת? ניין ניין גיי נישט ברענג קיין ראיה פון שמיני עצרת, שמיני עצרת איז רגל בפני עצמו הוא. און פון דעם וואס ער זאגט דא, זעסט דאך אים, א ערשטע מינוט זעסטו דא א שמיני רגל בפני עצמו הוא. און וואס ער לייגט צו יעצט זאגט ער, און כשם ששבעת ימי החג טעונין קרבן, אזוי ווי דו פארשטייסט אז אלע זיבן טעג פון יום טוב דארף איך ברענגען געוויסע קרבנות, ושירה ס'דא א געוויסע שיר וואס מען זינגט, הגם ס'איז יעדן טאג עפעס אנדערשט, אבער ס'איז בעצם אלעס די זעלבע נושא, וברכה, און מען מאכט עפעס א ברכה אויף שביעי, אויף די אלע זיבן טעג פון סוכות מאך איך א ברכה, מ'וועט שוין זען וועלכע ברכה מ'רעדט דא פון, ולינה, ס'איז דא א חיוב לינה, מ'דארף בלייבן די ערשטע נאכט פון יום טוב, דאס הייסט יום טוב נאכט אוודאי דארף מען זיין דארטן, שפעטער אינדערפרי דארף מען זען, דארף מען אריינגיין אין עזרה, דארף ברענגען א קרבן ראיה, עולת ראיה, און שפעטער אין די נאכט דארף מען אויך בלייבן ביז אינדערפרי. און די זעלבע חיוב איז אויך דא, די לינה איז אויך דא, אף שמיני, טעון קרבן, ושירה, וברכה ולינה. און אויף דעם זאגט די גמרא, דו זעסט דאך דא רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אז שמיני רגל בפני עצמו הוא, און וואס איז אזוי ווי א געהעריגע יום טוב, און מען דארף מאכן א ברכה. וועלכע ברכה קען ער רעדן פון? לכאורה זאגט די גמרא מאי לאו זמן, רבי יהודה לכאורה רעדט פון זמן, אז וואס אזוי ווי אלע זיבן טעג פון יום טוב מען זאגט שהחיינו, אזוי ווי יום טוב איז דא א ברכת שהחיינו, איז דא אויך דא זמן, אויף שמיני עצרת דארף איך זאגן זמן. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן איין מינוט ניין, לא, בכלל נישט, ברכת המזון ותפילה. ניין, ער מיינט צו זאגן אז די אלע אנדערע טעג, אזוי ווי אויף סוכות זאג איך זאג איך את יום הסוכות הזה, חג הסוכות הזה, זאג איך אויף שמיני עצרת אויך את יום שמיני עצרת הזה. אבער צו זאגן אז ער מיינט מיט דעם וואס ער זאגט די ווארט ברכה אז ער מיינט שהחיינו, זאגט די גמרא ניין ווער זאגט? און הכי נמי מסתברא, און איך וועל נאך מער אויפווייזן אז ס'מוז זיין אזוי, ס'קען נישט מיינען שהחיינו. אי סלקא דעתך זמן, ווייל אויב ווילסטו זאגן אז רבי יהודה באציט זיך אויף זמן, און ער זאגט אזוי ווי אלע אנדערע זיבן טעג פון יום טוב איז דא זמן איז דא א ברכה, וועלכע ברכה מיינט עס זמן? אזוי איז אויך דא אויף שמיני עצרת. פרעגט ער א מינוט, זמן כל שבעה מי איכא? אויף זמן אלע זיבן טעג יום טוב, ערשטן טאג זאג איך שהחיינו, צווייטן טאג זאג איך שהחיינו, דריטן טאג זאג איך שהחיינו, פערדן טאג זאג איך שהחיינו, בכלל נישט, איך זאג דאך נאר שהחיינו אויפן ערשטן טאג, און אויב אזוי מוז דאך זיין ווען ער האט געזאגט דא אז ס'איז דא א ברכה, און אזוי ווי אלע אנדערע זיבן טעג זאגט מען די ברכה פונעם יום טוב, מיינט ער נישט שהחיינו, ער מיינט אזוי ווי סוכות דערמאן איך את יום חג הסוכות הזה, איז דא אויך שמיני עצרת דערמאן איך את יום שמיני עצרת החג הזה. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא, צו ברענגען א ראיה פון רבי יהודה אז ס'איז דא א ברכה שהחיינו, בכלל נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, וואס איז בכלל די ראיה? דו ווילסט מיר דאס ברענגען אלס ראיה אז מען דארף זאגן א ברכה, און די ברכה שהחיינו, און דו ווילסט עס נאך אויפשטעלן אויף רבי יהודה, זאגט די גמרא ס'איז נישטא קיין ראיה פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא הא לא קשיא. ניין ניין ניין, איך האלט זיך ביי זיינס. בעצם ווען רבי יהודה רעדט פון א ברכה, און אזוי ווי די אלע זיבן טעג דא א ברכה, רעדט מען אמת'דיג פון שהחיינו, און די זעלבע שהחיינו דארפסטו אויך מאכן אויפן אכטן טאג. איי האסט מיך גוט געפרעגט, אלע זיבן טעג פאסט צו מאכן שהחיינו? און אויף דעם ענטפערט דער הא לא קשיא, דאי לא בריך האידנא מברך למחר. די הלכה איז אז אויב דו האסט נישט געמאכט קיין שהחיינו אויפן ערשטן טאג, עסטו עס מאכן אויפן צווייטן טאג, האסט נישט געמאכט דעם צווייטן טאג, עסטו מאכן דעם דריטן טאג, האסט נישט געמאכט דריטן טאג, עסטו מאכן פערדן טאג. דאס הייסט זאגן שהחיינו איז נישט טאקע א ברכה וואס איך מאך זיבן מאל, אוודאי נישט, איך מאך עס איין מאל, אבער די איין מאל קען זיין אלע זיבן טעג, אויב איך האב שוין געמאכט די ערשטע מאך צווייטן, צווייטע דריטע, אזוי איך שטופ עס אפ איינס אויפן צווייטן. און פאר דעם זאגט ער ווייטער, זאלסטו וויסן, אזוי ווי אזוי ווי אלע זיבן טעג האבן א ברכה, וועלכע ברכה שהחיינו, אוודאי איך מאך עס נישט זיבן טעג, איך מאך עס איין מאל, אזוי האט אויך שמיני עצרת א ברכה, די ברכה פון שהחיינו. און נאכאמאל אויף דעם זאגט גמרא לא קשיא דאי לא בריך האידנא מברך למחר, או ליומא אחרינא אדער אויפן נעקסטן טאג. פרעגט גמרא okay, okay, כ'הער ווי דו זאגסט. דו זאגסט מיר אזוי, דו ווילסט ברענגען א ראיה פון רבי יהודה אז מ'דארף זאגן שהחיינו אויף שמיני עצרת. הא ראיה, ער זאגט דאך אזוי ווי אלע זיבן טעג איז דא א ברכה, איז דא שמיני עצרת אויך א ברכה. און די ברכה מיינט מען טאקע שהחיינו. אבער איין מינוט. דו זאגסט אלע זיבן טעג קען מען נישט זאגן, okay, אויב עס מיינט אויב עס איז די ערשטע זאגן אויפן נעקסטן טאג, מכל מקום כוס בעינן. איך קען נישט מאכן שהחיינו סתם אזוי. קען איך נאר מאכן שהחיינו אז איך האב א כוס, איך האב דא וויין, איך גיי מאכן קידוש פאר זאגן שהחיינו. אויף דעם וויל די גמרא זאגן, אפשר אימא, אפשר לימא מסייע ליה לרב נחמן, אפשר וואלט עס געווען טאקע א ראיה צו רב נחמן, דאמר רב נחמן, זמן אומר אפילו בשוק. דאמרת בעינן כוס, כוס כל יומא מי איכא. אפשר איז דאס טאקע א ראיה צו רב נחמן וואס האט געהאלטן אז שהחיינו דארף איך נישט האבן קיין כוס. איך קען נישט זאגן סתם אזוי, איך קען גיין אויפן גאס און איך אוי, איך האב פארגעסן, איך האב נאכנישט געזאגט שהחיינו, שטעלט ער זיך אפ און ער זאגט שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אפשר טאקע קען איך דאס נוצן אלס ראיה צו ר' נחמן, ווייל רבי יהודה זאגט דאך אזוי ווי אלע זיבן טעג זאג איך שהחיינו זאג איך יעצט אויך שהחיינו. איי האסטו מיר געפרעגט ווי קען איך זאגן אלע זיבן טעג, זאג איך ניין ס'מיינט נישט אלע זיבן טעג, ס'מיינט אויב האסט געזאגט דעם ערשטן מאל. איין מינוט, אויפן דריטן טאג פרעג איך דיר יעצט, האב איך דען א כוס? וועסט מיר ענטפערן אה ניין מ'דארף נישט האבן קיין כוס, אה וואס מ'זאגט ס'נישט דא קיין כוס, זעסט דאך ראיה צו ר' נחמן אז א כוס דארף איך נישט האבן, און לכאורה דאס שטעלט זייער גוט צו צו ר' נחמן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דילמא דאיקלע ליה כוס. זאגט די גמרא ניין. ביסט גערעכט טאקע, ס'קען טאקע זיין אז שהחיינו סתם אינמיטן גאס קען איך נישט זאגן. איך מוז האבן א כוס. מוז איך האבן קידוש? מוז איך גיין מאכן קידוש מאכן? ניין, דאס נישט. אבער א כוס מוז איך טאקע יא האבן. און פאר דעם צו זאגן צו ברענגען א ראיה צו ר' נחמן אז אפילו אויף מיטן גאס קען איך גיין זאגן שהחיינו, דאס אפשר נישט. פון דא קיין ראיה קען איך נישט ברענגען, ווייל קען זיין טאקע מ'דארף יא האבן א כוס. איז דא לאמיר נישט אריינגיין אין שמועס מוז איך יא האבן א כוס מוז איך נישט האבן א כוס, דאס איז נישט וויכטיג פאר די מינוט. וואס איך קען אבער יא ברענגען א ראיה איז צו וואס איך האב יעצט געזאגט. און אויף דעם זאגט רבי יהודה, דו זעסט א ראיה פון דארטן, פון רבי יהודה'ס ווערטער זעסטו, היות ער זאגט דאך אזוי ווי אלע זיבן טעג איז דא א ברכה. און וואס מיינט די ברכה? די ברכה מיינט טאקע שהחיינו. אזוי אויך זאלסטו וויסן, אויף שמיני עצרת איז דא די זעלבע ברכה, די ברכה שהחיינו. איי די אלע זייטיגע קשיות? אלע זיבן טעג ווי קען איך זאגן שהחיינו? פיין דאס איז געווען די שמועס ביז אהער, אבער למעשה בלייב איך ביי מיינס, ס'מיינט טאקע שהחיינו, האסט א ראיה פון דא אז אפילו אויפן אכטן טאג איז דא א מצוה און א חיוב צו גיין זאגן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שביעי של פסח? ניין אוודאי אויף דעם נישט, אבער סוכות? אוודאי קומט שמיני עצרת עס צו זאגן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.